Goru goru si gangém sin toka. Hello, Mising réngam kumríksudung ngo anu video so pasiro ngo ako siro mane lupa laima. Siro ako longko ké gínam lambé gítaku kato si. Bolok bítoke ngo. Tela mato, tela pato ma ako si jongka gítaku supak. Ki kom aru atí mane luluk kana motoroi pama egerun mane. Ojuk du sidin tekdak dolo mane mobile on suna dipin ngo video dé mola toma. Si teknam dém dekhuai yai. Mane ngolu opana mange to aru se kono aya aya bone. Jodi nolu aya mamilo. Odokké to tani saijon ko gíbo tak si jodopé. Ngo gím. Odokké té kato ngoluké potar aru enekua. Kato. Bere. Am pélenam dak bo, keu korise ছাগলী কৰি ঘাঁহ নাগাম dak. এয়া এটা ছাগলী, ছাগলী, ছাগলী। Ekdom kato. Am mane pélenam dak bo. Pélen dak bo am korise. Kato. Eya. Kapé kadang lubina mane yene. Ayo lo bulu mokine mang yame tani to, pesorang kato. Longko gíjon tela ngom kosto binet biye bulu tinjon dia. Odokké isi yam si noluk ungko amém da comment moken mukan ka amut kadang, amut kadang kato, amut kadang. Udah amut kadang. Kato. Kato amut kadang ngolu kami. Mane pélen dak ko beyi suka ko. Eya. Lamba si dilo ge ko bosong kintu kuma. Kato. Aji ko potar jomogen dekhuai ponai. Am kori ngo kato duko kangan lagi diba. Odokké nolu sé sok ami nokkom na kinang. Ai keri dém patuli aipé imom dorak kato. Takké tom dorak dorak ibo. Tani kom dorak kato to ai keri dém. Ungku singam ngajiba comment moken bulu binang dé. Video sim kapé karon nolu ekdom mane comment box dém khali mobinang matang noluké comment dok karone. Is nolu kapé kado jiba comment moken lubinang. Finally, supak usi dém jom takkubo. Uch. Kato. Camera. Usi dém gaidang karang kama. Chahe kai o ete mane luma. Ya. Ekdom mane usi bo por pungai nang kumai camera ase. Karak kora. Kapé dak jiba. Ising ising pang ruma onggona jobek dakku. Dolung kori si tela duda kom bining ma. Oinak repo tela ko bonai ore mare. Sorry, sorry. Aru video sém nolu kapé kata diba, please like, share, comment, subscribe dong binang. Aru kato. Coba gini ya. Kato. Udung nusuk kayu singko. Jom takku ta, tani saijon mane rosi maru. ঠিক আছে, আগলৈ চাই থাকক ভিডিঅ'টো কেনেকুৱা হ'ব। Ako ngoluké Ranajok soké Ekdom pokalam bagi takop. Sudu kaige kuna hen tela kom bilang ni manu, kapi kapi tanya mana. Ni kato goru ké dé. Ekdom ngoluké sudu goru mo kaik dak bonde. Ni kato goru mo kaik dak bon ngoluké. Kato. Kato. Yame sé dibar nipak dé tektung ékuna bomné ékun kato si. Ni kato nipak dé. Yame kato dé. तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना।